Witam serdecznie. Starożytny system samouzdrowienia. Badłanjin, 8 cennych klejnotów. I popatrz. Poprzez te ćwiczenie wspomagam energię nerek oraz pęcherza moczowego. Obstukiwanie, czyli pajda. Płynie kanał energetyczny pęcherza moczowego. Zewnętrzna strona, przechodzę pod podeszwami i wewnętrzna strona do kości obojczykowej, nerki, do tyłu, wdech, zataczam krąg, stymuluję moje nerki do tyłu, z szumem wody wypycham genitalia, pęcherz moczowy. Tutaj z przodu nerki i pozbycie się lęku, strachu, stymulacja nerek oraz pęcherza moczowego. Twoja autopsja.